bye. Hello guys, so Mising érang appíngém kumrígsudung ngokké annyi video sopé. Mane sim imé soi, mane video sém ngo arombo moruboné idé ngokké ao dé. Idé my baby, my beta, my baby, my munuguti, my apuguti. Mane asiné ogén édémpé gokdakboné ngolu. Appíngké omang gídokké asiné ogéng goknamang dudak. Atarmoni, apuguti émdakboné ngolu asiné ogéng gokdakboné. Aiké oma ao sém. Ngokké jibon sokké Bhogoban ké binam, Bhogoban bí asiné ola binam, ngokké omséné ao sé. Bhogoban bí asiné ogéng bitak cricket kheli guys. Médurusin méporusin ngok asin ngolukké akke ugom da ngolu nan omdona. Odokké ngokké nan bí kamabong prithibi so. Okké nan okké mane dotgangém pupomna mane arombo mane jugar pati mopobong. Odokké sok sok ohai mokap gíyén asiné ogéla. Sékai asiné orak gomsin baru okkai lamang. Éna homoi mane milimamín gíbilamabona. Okké sok sok oi gíyéson lupuna mara nolu magdok mane 12-13 do dotgang bona. Appíngé gílang appíngé ngolukké nanok dotgaro appíng mane video so ngo mane lutadubona. Odokké mane gasum méporaksin méduraksin soko bí mane anné sikabon, abo sikabon, aro bí awai kinsudakbong hai ragama kapidakson. Babo bí duna, babo bí dung odokké nanop kamabong, nanop kamanam légangé mane dotgarok légangé. Ísíngkínam sukkabong jerbom mulamon. Dotgang Misingé dotga pumula uriko kapidan mane ísíng abako lagidak ako apong mopayépé oro apong mopayépé. Ako apino ingom mopayépé oro karone gasum ko lomna mane, kai jerpanam pidakbonai. Appíng ngolu Mising tani kéré kindageibong baro dotgang pumulo kapidan. Ké nanop kamabong, nanop kamanam légangé mane dotgarok légangé. Ísíngkínam sukkabong jerbom mulamon. Dotgang Misingé dotga pumulo uriko kapidan mane ísíng abako lagidak ako apong mopayépé oro apong mopayépé. Ako apino ingom mopayépé oro karone ganam pidakbonai. Appíng ngolu Mising tani kéré kindageibong baro dotgang pumulo kapidan. Ngolu gasin ayoram pudak dokapé koros pati idan mane uriko dorkar dan jikunu bostu pé koros besi idak, ajikali tu aru bostu dam dubong aru lupai lagimabong ai ragama. So odokké ngompin lutadubona ngo video ako mane jibon sé silo dung yampo kamang kintu ngo video rém bonaigela ngo YouTube so, YouTube do upload na lémílo ngokké idé omo ao sé mane mímbír dakdosin mane bulu kapayéku, nati puti lobosin ngo sida gírakgo mane kapayéku smriti aru émpinam légang ngo mane video kérém abayang bonai ludak. Poisa panam pamanam na pisor kotha, kisumane médak poisa pala ngo bonaidak jikunu ako. Poisa ngém tura rudo dakam sapungme lagidak. Sokomsin lagimang émnam ko kamang. Pamílosin YouTube sok poisangko nolu ayala subscribe bimílo, like bimílo, share bimílo, odokké lédu poisangko panggomsin lagidak, pamanggomsin okologe malgenai ragama. Édém pidan iman baru agom dé. Pinam légangé. Panggomsin lagidak, pamanggomsin éddíko okaila dumang. Jikini mane ngokké arík dém ibomílo ama pinam dobegei dagai. Édémsin dopainé dopaman barikangi dopai sunam nam mangkol porida. Émpila ngo video sém bonaidung smriti babe duyépé, dungge duyépé, odokké poisang panggom payépé, pamanggom pamamang édém ngo éddíko mal dumang kintu ngokké nati puti yampo ngo sin gídakgo mane ngok video ngkom kala duyépé. Édémpé ikangai, édémpé imangai émna. So yayap sidakgo mane ngokké ayoré, ngokké nani dé na, nani dém ngo yayung émdagai mane asiné ngona ngom yayung émdakbona, aikémpé idakbona aru na. Nani dé sina aikémpé idak, yayo dé sina aikémpé idak, tothapi ngo yayom na gokdagabona. Odokké subuk sinam kérérém bung ngo video mogel lenggena potiaito, so smriti kéré kalung karako mane video ngom kangkumílo aipasin sé betker keropé mane kostorak okai kablíkdakbona, din dé émpidakai édémpé sadak émna mésudakkubona. Émpinam légangé appíngé ayabila ngokké channel sém, ngokké prothom channel é Moromi Payeng médogung dungai. Aru 1K gídagaboi kintu okaila mane okko sthayi gamna dekhuai dagai prothom pé, odokké dé bulu édém pigela aru Aro channel lo mane ngo video bonaigen bilatok mabona, tothapiu mane video kídí mane dubona. Odokké aro bím ngokkai mapé, ako notonpé Mormi Payeng Medok émnang idé channel sém khulitaku. Aro agotké channel lém kapé ayang kangan nolu appíng aro idé bím sin aya bilang. Jate ngo mane appíngémpé agbarin gínapé lagidagai. Odokké sokai jibon so taniyé ainé kam momílo odai dukdak, aimaném kam momílo yirkara. Émpila kang aíké kam kídém mobomna gínam da aíké kotoi bomna ngo mésura. Odokké sim mane idémo luporubong, odokké yampo lokpanangkupé, guys. Hello guys, good morning. Appíngé gídung, gukum gípasurubong, raijé sin ísíngém jerra dubong. Odokké ngo arano kamko mogela bojar go mogel gíra koi mamonya. Odokké ngo pispal lokké gígen video ajoko tola nolum dekhuai bidu. Oko okom dekhuai lain ere ngo dekhuai ya ragama appíngé video sém skip mapé kabilang. Ísíng jerrubong idé, appíngé gukum gípasugena. Katok. Nanokké doharok légang, dodgarok légang bona. Oke, ísíng jerne kídír karone bojar mogen sugo mamoi ekdom duksu dungmun dugarungku. Oke, idé por apong, idé nogin apong, appíngém ngoluk Misingé turagai boda, por apong nogin apong, odokké idé sin bojar mogen bomdungku dis gilas ém bulum. Odokké idé guyé lonna loddung, odokké su ekdom ngolu dumnam paru, bulum domo tímo ponam légang jugar moru bona, appíngé idé la. Jugar mobom du bona, luiyoi bong jugar mobom du. Mamom lubidung silo agom mat lendung de bíkké. Bang modek video ro mane bum dekhuai ro bíkké mat len ma bona. Nan bom na boyai. Idé bum insi dung bona. Odokké idé bum sin moin pom nirung, bonai pom nirung. Ole bulu, dada bulu bonai rung. Na. Ngoluk bung bidé. Oi lot bidung ucu jene ma. Bík mane kumolian dung bík deyar sé. Odokké deyat kumolian dung na émna guys. Bí lau lodang né, bí lau lodang né. Ngolukké mane poriyalok mane botan babuké, botan kaiké, au, au. Ngok baginé, ngok baginé, ngok baginé. Nano ekdom kipuran gena. Ngolukké ajo nano barda mote ekdom api nadubong. Maul appíngé. Oke, idé bí, émpé, émpé, aorém bonadung kamoné maloké jungaye bule bí. Idé ngokké burma. Appíngé gukum gípasugen silo mane usu jana mamna. Okai du bona, jugar du bona. Idé na ngoluk bottan babu dé, appíng kampana ngolukké mane abbo sotangko, oke bugar bottan kangkana nung katoka ngoluk bottan babu bí, porogo mobundung. Idé odokké ngolukké idé bí, atai babuké, ngoluk mane babuké na, bí ator atai babu mane guru atai odokké bí, idum modum suka guru bona. Ayap lonang ne, nolu kanye. Oke burma bona. Ngo mane burma kumsé mane ngoluk anya abu abu rokké bona, ngoluk babai rokké bona mane, bí Anando guru na ngoluk anya Anando guru na lagang kumsé nunggu bona oke akon kure motel dula gelatok ma bona. Kasumko ísíng jerbito raijé kídí baru, kasum ísíng jertokké ngo idé kambon mol dungai araro, odokké ngo ngomadam video ajoko motaka atar munia amgen toluk topong odokké idé kokang kídí pora aro okela dubona, oke bulum video rom bonai moto bona, ngo ako itu itu émna mama bulu sin morung ngo sin ajari gadam kadum kasa sin morung mo. Idé oingké ladung. Idé ngokké aji pira oingké nat baboi pira. Idé appíng mola ila dubona. Apin dokobong émna odokké tedam morubong. Oingké sin oborubong émna musurung. Ísí jarat palet géna appíngém domo tímo tobona. So kapé video sém katom appíngé comment bilangku, like, comment, share mobilang. Bye bye guys, আকৌ next video ro log pangkopé appíngém.